Qırım degen Vatanımnıñ, Qırım degen halqı bar. Mında atqan er tañımnıñ Özüne has zevqı bar. Elbette, ana Vatanımıznıñ er bir köyü güzeldir. Bugün ise Tarih izleri programması Cağa Quşçı, yani Ohotnikovo köyündedir. Bağa yavlıq nağışlasam, Etrafında gül olsun. Kel ekimiz barışayıq, Dünya zevqı olsun. Aman, aman, o aman, Kel ekimiz barışayıq, Dünya zevqı olsun. Ohotnikovo, yani Cağa Quşçı, bu Qırım şimali, Saq rayonınıñ merkezi ve Sasıq gölüniñ körfezlerinden birisinde yerleşken bir yerdir. Köyniñ deñiz sathından yüksekligi beş metrge yete. Ğarbiy betten köyge qomşu dep Orlânka, yani Aydar Ğazı meskeni sayıla. Rayon merkezinece olğan mesafe on dört kilometrni teşkil etmekte, anda da eñ yaqın demiryol stantsiyası yerleşe. Daa da köyde Saq stantsiyasından taş ocaqlarınace olğan demiryol bar. Ohotnikovo, yani Cağa Quşçı köyünde er bir Qırım köyünde olğanı kibi, bütün dindaşlarımıznı toplağan cami de bar. Yerli caminiñ birinci mollası Amdi Umerov köylerinde Allahnıñ evi qurulması ile bağlı olğan zorluqlarnı bizge tarif etti. Men köyde imam etip sayladılar, toplaşuvda degen deyin. Soñ 2008 yılı Men şu cami meselesimen cırıp başladım. Cami meselesime men cırdım dört buçuq, beş yıl taqır. Oña te bek zor edi nelerin, şu vesiqalarnı azırlemege degendeyin. Aysın o maalde şu Qırım müftiyatı bana aytqan edi, eger deyim qoluñızda gosakt bolsa, Biz hodataystvo etermiz şu sponsorğa dep. Mana şu gostaktnı alğan soñ müftiyatman barıp Araitke, mında Arait nesi bar edi, Muhammed Taha degendiñ başı, olar şu ayttılar, yardım etermiz dediler. Kelip köreyik yerini dediler. Kelip yerini kördiler, nettiler. Soñ yardım etip başladılar. Ondan ğayır, köyde biznesmen bar, Grineviç Valeriy Vasilyeviç, o da bek köp yardım etti. Bütün şu camni rakuşkaları ondan. O, izar, zabornı yardım etti. Oblitsovıçnıy kirpiç berdi, svetnen onıñ nesinden, kilsesinden qullandıq. İ sebebi de bu yerde, yañı köylerde de cami yoq. Tek mına Juravlide bar, qalğan mına nerde Kulikovka bar, Aqtaşı bar degen deyin, Orlânka bar, cami yoq. Tek ana şu bizde. Mına bayram künleri nesi, Qurban bayramı, Oraza bayramlarında cami tolu bola, top-tolu bola. Şu balaların nelerini alıp keleler. Şu bu sebepnen degen deyim, yaşlar da yavaş-yavaş qoşulalar bizim işimizge degen deyim. Şonday menim işim köyde. Episi köy sakinleri köyde cami bar olğanı içün tamam Amdi beyge minnetdarlar. Cağa Quşçı, yani Ohotnikovo köyüniñ şimdiki mollası Server beyniñ qorantası ise Cağa Quşçı köyüniñ birinci qırımtatar sakinleri dep sayılalar. Olar Qırımğa ve qoranta içün endi tuvğan olıp qalğan Cağa Quşçı köyüne 1988 senesi avdet olundılar. Biz yazılğanda pek ağır cay edi mında. Ben ekinci adam edim mında kirgende. Bu köyge Beşer ağalar bar edi, rahmetli endi. Ondan soñ men köçtim. Soñ kirdim işke, malâr olıp, şkatur malâr olıp kirdim. Çalıştım mında, mından da pensiyağa kettim. A, imam bizde Bilâl, men mollam, bu köyniñ mollası. O, Aqmeçitten kele, o başta mında, Saqta edi. A soñ ciberdiler Aqmeçitke, balalarnı oqutaşından da. A soñ başladım men mında, endi bütün mevsimde qaldı bu. Biz de mana bir 2012 senesi başladıq bunı yapmağa, bu camini. On üçünci senesinde bitirdik, bir yılda. Daje eki ay yetmedi. Öyle balalar çalıştılar, maşallah olarğa. Bitirdiler, bir yılda bitirdiler. Kirdik. Şimdi endi ana endi aşhane yapamız, inşallah. İsteymiz onı bitirip, iftarlarımıznı anda yapmaya, şu yıl. Öyle. Mana bir yıl plitka alacağımız, bütün plitka yapacağımız, bütün yolların, mındaqların. O qadar işimiz bar. Mına böyle, qıntavlı, türlü çeçek ve tereklernen abadanlaştırılğan mescitni köy sakinleri cemaat erbaplarınen birlikte bir yıl içinde qurıp çıqtılar. Nevbetteki qaramanımız ise Nazim Haybulayevdir. Nazim bey öz baba-dede toprağına ilk sefer 1989 senesi ayaq bastı. Köçip kelgenden soñ, koneçno, srazu bizni mında birev ötmekmen yaki tuzman birev qarşılap alğanı yoqtır. Altı ayğaça gorispolkom, rayspolkom, ta sovhoz direktorı, ta kolhoz direktorı, anav köy, mınav köy üy qıdırıp yürdik, iş qıdırıp yürdik. Altı ay degenden soñ, yoq, yahşı, köp de, endi episi de yaman desek bolmaz, no, yamanlarnıñ arasında yahşı da kişiler bar eken. Olardan bir danesi propiska içün bir dane blankanı selsovet bermedi. Şu bir blanka berse, biz propiska bolacaqmız. Yoq. Nu, horoşo, pasportnıy stolda bir apay şu blankanı qoluma tuttırdı, meni, mına şunı alıñız, govorit, i, govorit, işni etersiz. Yoq, şu blankanı alıp toldurıp, soñ selsovetke barsam, selsovet taa ne dey, Qaydan aldıñ bunı, dey. Men ayttım, Ö, siz bermeseñiz de, yahşı kişiler bar eken, berdiler, dedim. Ana şundan soñ propiska boldıq, on beşinci dekabr. Altı ay degenden soñ poçti yürdi o yaqqa, bu yaqqa. Ana qapını aç, bu qapını aç. Ana şundan soñ, ana uçilişşede, Yevpatoriyonskiy uçilişşe sorok şestoyda üç yıl zamdirektor po hozâystvu çalıştım. Anda çalışqandan soñ mında sovhozda kak raz, anda işim de yahşı edi endi. Anda da uje kak avtoritet deycekmi, abroyım da bar edi. Olar mestnıy mında zamdirektor Teren bir qoñşum edi, şu kelip, Nazim, yerde işke kişi bar, davay, davay, o vaqıtta mınau benzin meselesi avur boldı, qatnamaq meselesi avur boldı o yaqqa. Şondan soñ mında şu gazovıy slujbağa öttim. Ana şu gaz slujbasında şu yerde bir eki yıl işlegen, sovhoz da bankrot boldı ta. Sovhoz bolğandan soñ bankrot boldı. Ondan sokraşeniyege çıqardılar. Sokraşeniyede cürdik, soñra stroykağa yattı, zanimatsia ettik. Nazim efendi Cağaquşçı köyü aqqında pek çoq şeyler bile eken, çünki onıñ qaynatası sürgünlikten evel tamam şu köyde otura edi. Bu yerde eñ aytqanday qart kişiler qalmadı mında. Men özüm 47-ni balası, men özüm Özbekistanda tuvulğanman, gorod Cizak. Anda tuvulıp, anda öskenmiz. Ana meni qaynatam Abduraman Refat degen kişi edi. O mına şu demircol bar edi, demircolnıñ artında olarnıñ evi bolğan. Şu kişi mında kelgenden soñ, o, men ana yurtuma, baba yurtuma keldim dep, evi mına yaqında şu bir 200 metr o yaqta meçitten, şu yerden ne alıp, uy alıp netti. Soñ şu kişi ayta edi, şu kişi ayta edi, mına demircol ötken vaqıtta daje men bala edim. Birinci demircolda poyezd kelgenini birden körgenmen. Nemselerni bizim köyge kelip ötip ketkenini, soñ olarnıñ artından sovetlerniñ quvıp kelgenini armiyasın, özümniñ soldatlarını. Daje dedi, mına mına şu meçitniñ artında ana yerde pamyatnik bar. Şu pamyatnikke, şu arabağa, dey, sovet soldatları, dey, bir dane nelerini etken, govorit, ölgen, şonı salıp keldiler, govorit, şu yerge daje kömmege vaqıtları. Şu vaqıtta, dey, arabadan oturıp kelgen soldatnıñ birisi, govorit, atılıp tüşti, közümizniñ aldında özüni özü attı, dey. Şunday netti, govorit, anav predохранительli klüçatnı netmegen, a cabılmağan eken. Prâmo deyim, nesini attılar şu yerde, şu eki kişini şu yerge taşlap kettiler. Biz şu cemaatnen şu kişilerni kömgenmiz ana şu, şu yerde, şu eki soldat dey. Öz közümnen körgenmen dey o kişi. Ana soñ ayta, köyniñ çetinde dey Kültöbe bar edi dey, kim netse dey, şu yaqqa çığa edik, bala edik dey, şu Kültöbede nete edik dey. O yerde dey qoyanlar, moyanlar bola edi dey, o vaqıtta, azır endi köpçügi barmı, yoqmı, nu, ana şunday boldı dey. Oşun balalığı mında ösken o kişini. Özbekistanğa barğandan soñ o kişi de zaslujennıy ne boldı, trener po konnom sportu. Ne edi o mına, skaçka boyunca. Moskvada, Nalçikte, mına Kavkazda komandirovkalarda bolıp kelip, şunaqa sportsmen edi o kişi. Endi mına bu meçitimizniñ artında şunday boş yer, boş yer bolğan, eveli şu yerde tatar mezarlığı bolğan. Mına şu yerden mına yol ötken, ondan da yağına demir yol ötken soñ, asfalttan soñ, mına bu yerde tatar mezarlığı bolğan mına şu meçitniñ arqasında, duvarnıñ artında. Ohotnikovo köyünde balaban umumtasil mektebi de bar. Şimdilik şu mektepte dört yüzge qadar bala tasil almaqta. Şu mektepte Talebelerge muzıka derslerini bergen Abdulla oca da çoq yıldan berli çalışa. Şkolada endi 34 yıl oldı çalıştığım şkolada. O professiyayı begeniyim, balaları seviyim. Balalar, balalar oquyan soñ avle şkoladan çıqıp keteyler de balaban oylar avle. Soñ, oy, Abdulla, Abdulla Ablâkimoviç, sağ oluñız, bizler sizi pek aqlımıza ketiriyik, yımşaq ocaysıñız, muzıka, men muzıka alıp barayım şkolada. Nu, muzıka, gene muzıkadan, voobşe, bütün yaşayışımı muzıkada bağışladım demek mümkün. Muzıka prям qanımnıñ içinde. Vot. Yaşayışımız aylandı, aylandı, Vetan toprağına keldik. Allaya şükür, Allanıñ yardımından 88-de keldik Vetanımıza. Keldik, tekrar qıynandıq. Nu, olar, o aslı sayılmay, babamız, anamız qıynandıqları. Babam vapşe Qırıma kelemadı, o cenkte oldı, cenkte. Anamız keldi, anamız bunda keçindi. Biz beş balayıq, beşimiz, epimiz bundayıq. Şıqıp, diyecegim, birinci vaqıtları akkompaniator olıp, Kulikovkada çalıştım, akkompaniator olıp. Nu, da hor, ukrainskiy türküler, urus türküleri, soñ birinci-birinci tatar türküleri ve tatar Oyunları kostüm kiyip, Kulikovkada birinci gösteren bizik. Azırladıq talebeleri, bir oynadılar, bir şey, halq prям şaştı da şaştı, prям sevinip avle körmediler de voobşe qırımtatar halqı nasıl kiyine, urbaları episi avle. Abdulla oca öz ana toprağına qaytmaq, onıñ güzelligini is etmek pek istegen edi. Şimdilik Qırımda yaşamasına da pek quvana. Mümkün olmadı, yaşayış kiti, aylandıq, geldim bu Ohotnikovo şkolaya geldim. Talebeleri güzel, qarşılayıp aldılar, a bile kak raz muzıka ocası kerek. Çalıştım, çalışıp başladım, daa ale çalışayım işte, 90 üçünci senesi edi, vot, ondan berli işte çalışayım. Begeneyim işimi. Adamlar da pek, nu, episi vaspitateller de. Bunda episi bir insan işini sevse, o mıtlaq o, o işte çoq çalışıy, prям trudovой knijkası dolup ketiy, avle işte bizimki de şu. Bizler çalayıq, bileyim, bütün eski türküleri de bileyim, işte, ana, kimerde talebeler deyler, ocamız, ögretseñiz, birinci türküyi Güzel Qırımdan başladım men, karyerimde çalışanda, şkolada Güzel Qırım. Able yüregge batay da o türkü. Soñ bütün balalar yırladılar, degenimde çalıp, able akkompanement etip, karyernıde közyaş töktüm o vaqıt, potomu çto yürek dayanmadı. O qadar çet yerlerde yaşaydıq, işte, Vetanımız, Vetanımız, asretlik Vetana. Ana, kelip dedim, Allaya şükür, biñ kere Vetan toprağına kelip, güzel Qırımı yırladıq da, ah, dedim, endi yerindeyim degenimde bayağı quvanmıştıq işte. Ana, öyle de yaşayış devam ete. Çoqusı eski Qırım köyleri aqqında malümatlarnı Qırımnıñ kameral tariflerinde rast ketire bilemiz. Lâkin Cağa Quşçı köyü aqqında şu tariflerde iç bir malümat yoq. Vedomost o volostâh i seleniyah v Yevpatoriyskom uyezde s pokazaniyem çisla dvorov i duş qılavuz kitabında olğan malümatlarğa köre, 1806 senesi aprel on doquzında Quşra kibi qayd etilgen köyde on yedi azbarda 105 qırımtatar halqı, on çingene ve dört esir qayd olunğan. General-mayor Muhinniñ arbiy topografik haritasında ise köy 18 azbarlı, Cağa Quşçı kibi qayd etilgen. 1829 senesi olıp keçken reformalarından soñ, Vedomosti o kazönnıh volostâh Tavriçeskoy gubernii 1829 goda kitabınıñ malümatlarına köre, Cağa Quşçı köyü Urçuq volosti terkibinde öyle de qala. 1836 senesinden saqlı qalğan haritasında 24 azbarlı, 1842 senesi haritasında ise Cağa Quşçı köyü 21 azbarlı köy kibi qayd etilgen edi. 1948 senesi mayıs on sekizinde Cağa Quşçı köyüne Ohotnikovo adı berile. Pamyatnaya knijka Tavriçeskoy gubernii za 1867 god malümatına köre, Cağa Quşçı köyü 1860, 1864 yılları terk etilgen ve soñra yañıdan qırımtatarlar yerleştirilgen köy edi. Şuña sebep 1853, 1856 seneleri olıp keçken Qırım cenki olğan eken. Spisok naselönnıh mest Tavriçeskoy gubernii, po svedeniyam 1864 goda cedvelinde ise sekizinci reviziyanıñ neticelerine köre Cağa Quşçı bu on azbarda 70 meskenli Aqtaçı Tuzlu gölü yanında camisi olğan qırımtatar köyüdir. Daa da Cağa Quşçı köyüniñ sakinleri Özara köyni Ozörnoye dep adlandıralar. İstoriko-krayevedçeskiye oçerki cıyıntığında rastkelgen malümatqa köre, Cağa Quşçı köy şurası 1954 senesi teşkil olunğan eken. 1960-ncı senesi iyün on beşine Ohotnikovo köy şurasına Gromovka, Qotur, İzvestkovoye, Başmaq, Kulikovka, Küçük Aqtaçı, Ovoşçnoye, Dolinka, Eski Qaraqurt, Kalinovka, Listovoye, Voyanovo, Ovrajnoye, Tümen, Juravli, Gortınştat, Karyernoye, Yañı Qotur, Naumovka, Bozoğlu Canköy, Orlânka, Aydarğazı kibi meskenleri kire edi. Şimdi ise şu cedvel biraz deñişti. В Крым переехали с семьей в 1990 году. Э, сначала попали в Сакский район, село Наташино. Там прожили полгода, потом отец устроился сюда спортинструктором в село Карьерное. Там в последующем уже стали жить, переехали в село Карьерное. Отучился в Одесской юридической академии. Э, с 2019 года стал председателем сельского поселения. Село Охотниково насчитывает у нас э, количество жителей 1800 человек. Село э, многонациональное, у нас много разных национальностей. Живем очень дружно, сообща решаем все проблемы. То есть э, очень легко, когда народ с нами, когда есть идея и общими усилиями идем к этим э, целям. Много в селе что меняется, большие перспективы, стараемся сообща все решать. Планы, ну это первоочередные планы у нас в поселении, это, конечно же, водопроводы. Водопроводы у нас 60-х, 70-х годов. Вот у нас запланирован ремонт в этом году село Рунное, Башмак, старое название. Там меняем полностью водопроводную сеть. 2021 год по региональной адресной инвестиционной программе. Также на 2023 год по этой же программе у нас село Орлянка. В данный момент разрабатывается у нас проектно-сметная документация на водопроводную сеть село Карьерное, село Охотниково. Это два больших села у нас. Э, естественно, бюджет поселения является дотационный, как везде, но сейчас стараемся, проводим инвентаризацию земель, э, как бюджетообразующая, это, естественно, собственными доходами, это только аренда земли, э, инвентаризация земель. Будем стараться в дальнейшем. Также на 2021 год запланирован ремонт детского сада село Охотниково у нас. В данный момент дети посещают детский сад село Карьерное – осуществляется подвоз села Орлянка Охотникова. Но думаю, в этом году уже проведем капитальный ремонт, и в 2022 году дети уже пойдут в село Охотниково в садик. Ремонтируется поликлиника, больница, капитальный ремонт. Э, сдача двух объектов сразу запланирована на 2021 год в декабре месяце. Естественно, большой дефицит у нас по врачам. По врачам э, тоже при содействии администрации района поданы заявки в университеты медицинские профилирующие. То есть ну, ждем, может, кто-то молодые специалисты отреагируют. Работает программа «Земский доктор». У нас э, в поселении, в село Охотниково есть служебная квартира под эти цели. То есть ждем, может, что-то будет, кто-то придет к нам. Ulu Vatanımız, onıñ köyleri, şeerleri o qadar güzel ki, onıñ küç berici dağları, keñ ve bol bereketli çölü, teren ve mas-mavı deñizleri inkişaf etmege, ögge ketmege halqımıznı ruhlandıra. Bar menim içün eñ muqaddes yer, Çoq diyar arasında o eñ dülber. Çın sevgim, ümüdim oña bağlı, Tek bu yerde ola bilem bahtlı. Büyük servetim, azizim Vatan, Abbi hayatım, damarımda qan. Seniñ bağrında ösecek nesil, Közge yaş alma, Qayğılarnı sil. Seniñ eşqına birleşir millet, Öz niyetine ırışır ille. Ant etem diye, ür serbest yaşar, Yürekler öser, yürekler coşar. Bugün ise Tarih izleri programması Saq rayonında yerleşken Cağa Quşçı, yani Ohotnikovo köyü aqqında tarif etti. Eger de siz öz köyüñiz ya da şeeriñizniñ keçmişi ve zemaneviy ayatı ile paylaşmağa isteseñiz, bizge muracaat ete bilesiñiz.